Baguio TV. Dito po tayo ngayon sa Kailaw ng Mangaldan, sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Tara po, samahan niyo ako.